Nabi Ibrahim punya istri berapa? 3. Nabi Ibrahim itu seharusnya istrinya 100. Cuma orangnya nggak lengkap. Masalahnya, jadi istri 3 aja. Keturunannya Nabi Daud istrinya 100, gundiknya 1000. Nabi Sulaiman istrinya 400, gundiknya 600, 1000 juga jadinya. Nabi Ibrahim istrinya 3 doang. Dikit banyak tuh, untuk zaman itu loh ya. Dikit banget itu. Jadi Nabi Ibrahim begitu udah zuhud itu ya. Kalau sekarang bukan zuhud, penakut. Ada yang ketawa, ro'ub. Kalau itu wali penakut namanya. Nabi Ibrahim punya istri siapa tadi? Siti Sarah, Siti Hajar. Siapa lagi? Siti Konturoh. Catat tuh namanya. Ketemu di hadis Abu Daud, ketemu Siti Konturoh. Jadi ada 3 ya. Siti Konturoh itu ibu dari orang-orang Asia Timur, Asia Tenggara. Kita ini orang mana? Asia Tenggara, makanya wajahnya kayak Kang Mukhlisin, kayak Bang Wendy, kayak wajah-wajahnya begini. Nggak ada kan orang Amerik begini mukanya. Orang Arab kan nggak ada mukanya begini. Ya, hidung antum beda berdua. Satu mancung ke depan, satu mancung ke bawah. Buya, buka dong Buya. Coba lihat muka Habib Syekh tuh. Habib Syekh Razi, beda. Ya. Beda sama Raub. Kenapa beda? Karena Habib Syekh keturunan Siti Hajar. Kita keturunan Siti Konturoh, masih saudaraan. Dari Siti Sarah sudah banyak nabi-nabi, muncullah Bani Israel. Dari Siti Hajar muncullah keturunan Arab, Nabi Muhammad SAW. Ini akhir zaman giliran Siti Konturoh punya anak. Anaknya ada berapa? Ada 6. Ada namanya Madian, ada namanya lupa Madin apa gitu ya. Ada 6. Sampai sekarang saya susah ngapalinnya. Gak tahu tuh giliran Siti Konturoh. Padahal itu nenek kita itu. Ya akhirnya begini nih mukanya. Kayak muka antum tuh, muka bid'ah. Ya. Tapi sekarang emang begitu. Ya. Antum ikhlas gak aneh gituin? Iya, muka muslim tuh masuk tuh. Ya. Jadi jangan-jangan dalam diri kita ada ras Cina, ras Amerika, ras Eropa, ras Israel, kan bisa jadi. Itu Taliban sekarang, itu secara DNA positif, mereka itu Israel, positif, nggak bisa ditolak. Melihat aja, dipapas aja mukanya, antara rahib-rahib, pendeta-pendeta Yahudi dengan muka-muka yang berserban di Taliban, mirip sama, nggak jauh beda. Dan tradisinya banyak yang sama. Gak bisa ditolak itu, coba antum melihat hasil kajian-kajiannya. Sudah ada laporannya dalam beberapa jurnal malah. Ya. Yang sudah pernah berjaya, yang sudah pernah sukses memimpin alam semesta, mengemban risalah-risalah kewahyuan, itu keturunan Siti Hajar, Siti Sarah. Siti Konturoh kapan? Siapa tahu inilah zamannya kita. Amin. Yang ngomong kan kita nggak boleh kalau nggak pakai kitab, katanya Kang Raub. Kalau Raub kan kitabnya beda, alam carut marut. Kalau aneh masih pakai perpus ya. Beda sama Baim, alamnya alam goib deh. Jadi dari alamul ghuyub. Kalau kita dari kutub, bukan kutub kok, kutub jamak dari kitab. Malik bin Nabi, seorang jurnalis yang menjadi penulis sejarah, ya, dia mengatakan sekarang adalah giliran orang-orang Asia Tenggara, Asia Timur. Dia sendiri udah membaca itu beberapa tahun yang lalu.
Dan banyak sudah penulis-penulisnya. Dan antum sekarang lihat Islam, umat Islam, bukan Islam, umat Islamnya dari tanah Melayu, tanah Jawa, tanah Bugis, tanah Banjar, terus sampai semua Indonesia dan Nusantara, itu berbeda karakter loh dengan Muslim yang ada di Yaman, di Saudi. Coba yang sudah umroh, pas datang di imigrasi, coba bacain Assalamualaikum ke petugasnya, nggak dijawab. Abu Dhabi, rajunya rapi-rapi kayak baju wali. Emang baju wali ada ya? Assalamualaikum, kita tes, nggak dijawab. Nggak dijawab. Mereka cuma ya layani yang ngomong bahasa Inggris. Rapi bajunya kayak baju syekh bener ya. Ternyata di sono baju begitu bukan baju syekh. Baju orang yang kerja di kantor. Ya. Di kita di sini bajunya syekh, kayak baju antum tuh, bukan ya? Oh beda. Baju gamis. Orang Mesir baik-baik, tapi karakter Muslimnya beda banget. Kita udah jatuh masih bilang untung masih jatuh. Coba kalau tabrakan gitu, beda kita. Yang bisa bahasa Arab sering nggak nonton dialog perdebatan orang Arab sama orang Arab. Udah pusing kita ngeliatnya. Ini belum selesai ngomong dijawab sama ini. Mau ulamanya, mau ilmuannya, mau pengamatnya sama. Saya kan hampir tiap hari nonton TV-TV Arab. Sampai bosen, udah gak mau nonton lagi. Baru nonton kemarin itu ketika Taliban itu ya. Kita buka lagi berita-beritanya. Nah, sekarang udah mengerti siapa mereka, saya tutup lagi. Udah jarang lagi nonton TV-TV Arab itu. Itu mereka kalau debat, kita belum selesai, udah dibalas di situ. Di sana belum selesai, kadang-kadang bisa air dilempar. Nggak ada, benar-benar. Gila benar. Beda kalau di kita kan. Udah dicaci maki, kayak Buya Asfi, senyum aja dia. Ya, malah diajak makan sama dia orang yang ngata-ngatain dia. Siti Konturah ya. Maka teman-teman, sahabat-sahabat yang dimuliakan Allah, kita berdoa semoga kita termasuk yang berjuang di akhir zaman itu. Takwil iku ora sekedar ning Allah. Nah ana ayat sing zahire Nabi disalahno pangeran, iku disalahno mergo dadi syariat. Napa? Kaya salahe Nabi salat 2 rakaat dadi syariat, nak salat lali iku ora marai batal. Carane nambahi terus takbir ditambahi meneh. Jenenge apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Jadi kalau Rasulullah ditakdir salah, itu bukan salah dengan makna dosa, tapi satu kesalahan sing engko pembenarannya akan jadi syariat. Kalau Kanjeng Nabi dineng bojo ya sabar, terus malah parek pangeran, ya biasa. Ben ku nyontoni umatnya akan ngalami masa-masa dineng bojo. Bedane ning sejarah Nabi mau sawulan kuwe 2 tahun. Paham ya, iku soal iku kan etika lah. Ben seru napa? Ben seru. Wis ra duwe dhuwit, tapi ya bolak-balik ra duwe dhuwit. Cuma Nabi terus diganjil watu terus sampean salat. Nah ki ra duwe dhuwit malah bengak. Wis ngono tok bedane. Nabi nate utang, ya jamekno baju rompi. Bedane kowe BPKB do sekolah terus gak iso ngene. Ya tapi ya Nabi itu setidaknya itu ingin umumnya wong, napa? Umumnya wong diutang ya Nabi diutang, umumnya wong dineng bojo ya nate dineng bojo. Tapi kabeh sing dialami Nabi ku jadi panutan sing ideal. Ya, umatnya mau niru tapi ra iso ya ora apa-apa yen pantese umat ya ngono, pantese. Banyak Nabi Ibrahim tahu disentak Sarah, iku yo bingung. Wong dhisik wong lanang nak ngakali wis pinter ngono. Kuwanane kuno wong nak ngakali wis pinter. Wis Nabilah nak bab iku wis tetep ngakali, wis gelem ra gelem. Sarah iku bojone Nabi Ibrahim, wayune ra karo jenenge Sarah. Singkat cerita Nabi Ibrahim akhirnya Rabi Hajar. Hajar ya ayu tapi wong cilik, wong biasa. Suatu saat Sarah itu cemburu tenan. Ngaki wong priayi disaingi Hajar, cemburu terus muni. Ibrahim, wis pokoke aku ngakoni kowe wong apik tenan. Tapi aku bojo pertama. Syaratnya kowe kudu melukai Hajar. Waduh, Ibrahim pusing. Kono melukai mbok nom napa? Oh iya. Bingung kan aku. Waduh. Gak dilukai wedi istri pertama, ngelukai. Nabi kan wedi dolim, apa? Wedi dolim, wedi dosa.
dotak adik piye. Padahal maksudnya Sarah mesti melukai pipine borai ini benda elek. Ibrahim diakali. Ngelukai iki. Dadi awaluman sing nyindhik apa? Napa kuping iku Nabi Ibrahim. Dilukai. Seneng Sarah. Mergo sing penting wis dilukai. Jebule malah digo anting tak bayu. Lha iku wong lanang. Ribet mesti wong lanang ribet. Sarah wis iso nyalan. Lho wis tak lukai yo. Iku sekunan. Nah terus saiki wong do niru ngakaline tok ora niru pintere, napa? Ora niru. Dadi ya nabi ya koyo umume wong, tapi ya mau beda. Mulane eling-eling ya. Kalau Allah nyebut istilah dosa untuk kekasihnya itu mau kesalahan yang nanti jadi syariat. Kok ora mungkin wong kok salat mesti bener kan ya ora mungkin, mesti ana masa-masa lupa. Nah berhubung masa lupa itu satu realitas pada manusia, kekasihnya Allah pun tahu ditakdir lupa. Bedanya nak Nabi pisan, gue bolak. Itu kutok bedanya. Tapi Nabi tetap tahu pisan-pisan. Gue carane jadi syariat nak sholat salah iku piye. Paham ya? Jadi sing ditakwil itu satu yang terkait nas-nas sing zahire Allah mirip makhluknya. Paham ya? Yang kedua, nakwil beberapa ayat sing zahire Nabi iku salah utawa dosa. Itu juga kita takwil. Paham ya? Juga kita takwil. Takwil macam-macam lah. Nah, ngendikan ulama tadi mimbabi hasanatil abror sayyiatul muqarrabin. Jadi barang sing mestine ora piye-piye cara kelas-kelas kita, tapi kalau kelas Nabi ora pantes. Nah, iku ya dianggap salah. Sementing ke warum dan sihan. Wa nazilan bersih sira Al-Qur'ana Al-Qur'an kalamahu tegese kowe bersihno ngendikane Allah anil hudusi sange unsur kemakhlukan. Jadi kabeh kalamu Allah kudu mbok arani qadim. Nak kalamu Allah qadim berarti apa wae sing terkait Allah kudu qadim. Kudu terbebas saka unsur hadis. Ya, misalnya ana Allah cerita ning Quran, Allah itu setiap perempatan malam turun ke bumi. Ya mosok Allah medun ke langit mara bumi. Padahal medun niku pekerjaane barang hadis. Ya kita takwil. Maksudnya Allah misalnya nggone hadis atau ning Quran, atau ning Quran teng hadis ana keterangan Allah itu turun ke bumi. Maknane apa? Rahmatnya Allah di sulusul lailil akhir itu dekat. Bukan Allahnya yang turun tapi rahmatnya yang turun. Kayak misalnya presiden ngirimi kue duit, tentu orang Islam wah Pak Jokowi itu sangat dekat dengan Kiai A. Mosok dekat fisik, amen jagungan ngalor ngidul kan ndak, malah melanggar sosial apa? Distancing. Maksudnya dekat itu kok sering ngatur-ngaturi hadiah, kiainya juga. Nah itu kan orang akan tahu proporsi kata dekat. Paham apa kata apa? Dekat. Ya sama, Allah dekat dengan hambanya. Tentu tidak dengan makna fisik, tapi dekat rahmatnya, dekat peparingnya dan sebagainya. Pokoknya walhasil wa nazzilil qur'ana ay kalamah anil hudus. Semua yang terkait Allah kita bebaskan dari unsur hawadis. Wahdaran wedya sira intiqamahu ing siksane Allah. Mesti kowe ya kudu wedi disiksa Allah dengan meyakini Allah mirip makhluknya. Karena semua kekafiran dimulai dari tasbih. Allah disamakan dengan makhluknya. Fakulu nasin mongkote saben-saben nas lil hudusi maring barang sing anyar dalan nunjukna apa nas iki alif lil itlaq ihmil nanggungno sira ala lafzi ing atase lafat alladzi kang qadalla kan teman-teman nunjukna apa lagi. Gamane ngene. Setiap nas yang menunjukkan Allah itu mirip barang hawadis, misalnya kados wau ya duwai faqo aidihim, maka kita takwil sesuai panduannya Allah sendiri yang ada di Quran. Iku jenenge apa? Ala lafzil ladzi qadalla, yaiku Allah memandu kita dengan kaidah baku, yaiku laisa kamitslihi syai'un. Ya sudah, itu panduan kita. Kalau Allah tidak ada sesuatu apapun yang menyerupainya, berarti nanti ya duwahi ya maknane ora tangan, tapi kekuasaan. Jadi gampangane kita nakwil Quran dengan ketentuan yang dibawa Quran sendiri. Paham ya? Quran kan punya maklumat. Iki napa? Laisa kamitslihi syai'un. Allah tidak akan sama dengan apapun. Lah saiki nek ayat 2 mbok maknani tangan, berarti Allah mirip makhluknya. Maka apa? Setiap nas Quran yang menunjukkan Allah mirip barang hadis, maka ditahmilkan sesuai panduan yang ada di Quran itu sendiri. Yaitu misalnya apa tadi?
laisa kamislihi syai'un. Nah itu yang memandu semua kita. Sama Nabi juga gitu. Nabi laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nabi itu satu figur yang disestatuskan Allah sebagai panutan. Nah kalau sebagai panutan kok dosa, berarti dosa juga harus dipanuti. Nah itu kan barang saya nggak bener. Saya ulang lagi ya, Nabi itu kan figur yang menjadi panutan. Lah anak Nabi dosa, berarti dosa juga harus ditiru karena Nabi itu panutan. Nah, maka kalau Nabi dikatakan dosa harus kita takwil karena nggak mungkin Allah nyariatno dosa. Nah kenapa kita takwil? Nabi kan panutan, berarti dosanya juga panutan. Nah, itu rusak kan? Logika itu kan rusak. Nah karena Nabi itu distatuskan Allah sebagai panutan, maka semua kesalahan yang ada pada Nabi itu tidak dosa, tapi murni basyariyah yang nanti jadi solusi ketika kita ngalami hal seperti itu. Kayak masalah sholat 2 rakaat, Nabi ge nate dineng bojone. Ya macam-macam. Ora kok terus wa minas syariah tukaran mbek bojo. Kama wa alin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, kiai stres yo. Wah, wa min sunnati Rasulillah nang-nangan ambek bojo. Kama wa adzali kali Rasulillah. Lho bocah kok. Iku nang bis warga tak gugat wong yakin. Ora ngono maksude. Nabi ku wis pirsa nak umate iku akeh-akeh dineng bojone. Terus Nabi nyontoni ngene lho jong nak dineng tinggal salat tinggal. Lah iku sing ra kena mbok tiru. Kowe dineng bojo malah milih menghamba. Kowe dira dikei wah ya ribet. Wong bojo elek kok dineng kok susah apa? Kula sering dilapori tamu, Gus kula nu dineng bojo men 2 wulan. Bojomu ayu ta elek? Nggih rapati ayu Gus lha yo kowe gobloke dineng celek kok susah. Aku yo gumun mek masyarakat. Sakjane rata-rata bojone yo elek, nek dineng kok susah. Cara aku seneng dineng celek beneran. Apa? Beneran. Duwene mung sitok wae elek ngeneng yo wis. Sebenernya wong Madura lho Jesus wis kok yang ditolong motornya dulu, ndak istrinya. Wah itu di rumah masih banyak. Kalau motor hanya 1. Ya itu anekdot tapi masuk akal. Cara aku setuju. Motor tiba anyar. Bujone tiba-tiba. Kenapa ngurus motornya dulu? Wah kali itu banyak, ini 1 dok. Seribet. Itu kena ditiru. Bentik ranyam bu. Leleng-leleng. Jadi Nabi tahu dineng bojone ya suwi kan 2 wulan. Suwi. Pertama Hafsah mbek Fatimah. Tapi wong wedok iku jan jos tenan. Ngeneng iku gak lega. Nak tanang aku tok wong loro rek Nabi cek dipitu. Kudu kasil ngenteng kabeh. Wah kan gerakannya kan luar biasa, wah. Embargo masalah, wah. Embargo masalah. Ya, tapi Nabi kekasih pangeran malah didhawuhi intatu fa ila wa faqad saqat qulubukum wa intatu aru ali fa inna wa maulahu wa jibril wa salihul mukminin wal malaikatu ba'da dzalika dhuhiru. Wah Nabi malah wasik ning masrobah. Masrobah iku nggon sembunyine Nabi. Ning kono asik Nabi mbek pangeran, mbek Jibril, kadang-kadang sahabat diteko ngaji. Tak warai nek dineng bojo. Wes mutolaah itkon. Ambek ra paham sithik-sithik. Apa? Mutolaah apa? Itkon. Wes bojomu ngenteng. Wes esuk ngamuk suwan. Kayak kita wasi. Mutolaah itkon ra paham golek kamus. Kamus ra paham golek Jibril. Paling bojomu langsung gendeng. Cara aku dadi bojo, rumang samu terus aku darani ke paham. Aku wis ora nak kowe ora paham. Jadi Nabi iku dineng bojone ora kok terus dadi syariat ke ben wong ngerti carane dineng bojo. Ya nek dineng bojo piye asik dengan dunianya sendiri. Ya sampean praktekno 2 tahun. No? Seru. Wa yastakhilu diddu sifati fi haqqihi kal kauni fil jihati. Wa yastakhilu lan mukhalafati diddu sifati apa waliane ikilah pira-pira sifat.
fi haqqi ing dalam hak Allah taala kalakone kaya dene anane Allah fil jihati ing dalam arah. Wis kamane Allah iku la yahtaju ila makanin wala ila zaman. Ini ora usah mbok logika nemen-nemen sebagai Allah iku qiyamuhu bi nafsihi. Dadi kare sambayangno Allah duwe kursi, duwe singgasana, berarti Allah butuh kursi. Kafir kowe. Wong Allah iku zaman urung ana kursi, Allah iku wis wujud dan ketika wujud ya ora butuh kursi, ora butuh aras. Bahkan aras mbek kursi sing butuh Allah. Ya wis ngono. Nah soal ana istilah Allah iku ning kursi, Allah ning aras ya istilah raja ning ndi iku diistilahno duwe singgasana. Iku mau istilah tok. Hakikate Allah ndak butuh itu semua karena Allah qiyamuhu bi nafsihi. Allah berdiri sendiri, eksistensinya enggak butuh yang lain. Padha misalnya nabi ku panutan. Lah saiki kok dineng bojo. Lah iya iku ben go contoh umat nek dineng bojo iku carane piye? Ya carane mau asik ambek pangeran. Paham ya? Ambek mutolaat kon ambek muntak manduk. Takoki kancane kok muntak manduk. Saiki aku ngerti jebule ra paham. Muntak manduk tak kenapa kamu muntak manduk? Jebule angel ya. Dadi manduk iya apa? Gak paham ini. Iya jebule ngaji iku. Jare kancane lagi roh to kowe. Aku wis roh mulai dhisik. Akhirnya cocokan apa? Kenapa sering mutolaah? Lagi dineng bojo ya. Ya tak warai iki sampeyan nek dineng bojo iku apa? Mutolaah. Meskipun bojomu ya ora ngandel, tanggamu ya ora ngandel. Wis penting ana solusi no. Wa jaizun fi haqqihi ma amkana ijadan i'daman karizkihil khina. Iki bakal sifat jaiz. Wa jaizun lan iku wenang fi haqqi dalam hak Allah taala apa ma perkara amkana kamungkin apa ma. Fi ijadan apane wujudnone ya idaman lan apane orang anakno karizkihi kaya oleh rezekine Allah taala al-ghina ing wong sugih. Dadi Allah iku oleh wae nglakoni ngono ora mbok protes. Ya Allah sing pun sugih jenengan kei dhuwit sing melarat mbok barno ini ada apa ini ora usah ngono. Iku sifat jaise pangeran. Ana wong ditakdir Habib walim rezekine akeh kowe ora usah iri iku kersane pangeran. Ora oleh misal iku wis Gus ngalim mbok protes. Ya ora iso iku sifat jaise pangeran karizkihil hina. Terus pangeran ra iso mbok somasi, ya Allah ini sudah kaya engkau kasih rezeki, ini kita miskin kau. Jenengan biarkan ini gimana? Ini fenomena aman. Ya ora iso ngono jare pangeran terserah aku sing di dhuwit aku sing rezeki aku terserah. Piro-piro kira tak azab ngono. Kita kok macam-macam let kono malah. Wis sing sabar ki nak kere sing apa? Sabar, ora usah protes. Gusti kula pun goblok Gusti. Mosok wis goblok ambek fakir ya ora usah protes. Biasa wae. Seneng ae napa? Iku wis alim Gus duwe akeh ya ora usah protes pangeran kersane ngono. Muga kowe wis paringi sugih wae bedegasan malah. Wong ora alim mlitene ngono, misale ki sing alim umat ribet ae. Tetep pangeran luwih pinter dibanding kowe anak-anak. Aku yakin kowe paringi ngalim, yakin umatnya kesel ya. Mesti ribet ya, Mas. Kayak goblok ya ribet temen itu paringi ngalim. Ya jajal koyo kowe melarat pola, misale kayak sugih koyo apa ya. Lah wis melarat ra di dhuwit, iku sik ngegeng ning prapatan anggere wong wedok dibedok. Lah dane yo nak sugih. Wong karuan bodho ra ngalim yo ngomong mestine ngene, hukume Jumatan nak wayahe Covid ngene. Lho ora iso ngaji kok bakas ngono. Lha dane ana iso ngaji malah fatwa. Lah nek bener ngene iki ra paham sithik-sithik wis ngaji bar kita beda kok. Mau ngaji di Gus Pak paham wis pokoke mau ono keterangan ngene. Ora usah baleni nek ora paham nyetel meneh. Aduh ribet. Wis pokoke urip ngene yo, pokoke urip. Mana takoki pangeran nek mata apa ning donya urip Gusti. Iku apa ning donya nyakseni nek jenengan pangeran nek kula kawula. Dadi kowe apa ning donya nggih dosa nggih macam-macam tapi ngepurane jenengan gedhe. Wis ngono wis kok. Wis ngono to ning teras-teras swarga. Serasa protes ya. Mulane musane boleh contohne karizkihil ghina. Kaya Allah maringi rezeki wong sugih. Kadang wis ganteng, alim, sugih. Terus mbahmu nek wis ganteng, alim, putrane kiai sugih, keramat. Kabudute jek ning malah, ya ora usah protes. Niku kersane pangeran. Fa khaliqun mongko te Allah iku zat sing gawe li abdi maring kawulane Allah. Wa malan gawe perkara amila kang lakoni apa abdun ing mak.
Jadi Allah sing gawe apa sing mbok lakoni. Muwafiqun tur Allah iku zat sing maringi taufik liman maring wong aroda kang ngersano sapa Allah ing man ayyasila yen to wusul sapa man. Dan Allah memberi taufik pada siapapun yang Allah ngersano wong iku sampai ke Allah. Maksudnya dadi wali utawa wusul ning Allah. Tapi wa khadilun nan Allah sing menghinakan liman maring wong aroda kang ngersano sapa wa taala budau ing ngedohno man. Ya Allah sendiri yang menentukan wong iki ra perlu para kakung. Iki jenenge wa khadilun liman aroda ba'dahu wa munjizun nan uta Allah iku zat sing nglestarekno liman maring wong aroda kang ngersakno sapa Allah ing man wa dawuh ing janjine Allah ing man. Dan Allah yang bisa merealisasi janji-janji ning wong sing dijanjeni Allah. Misalnya Allah janjeni sing duha ngene-ngene tak paringi rezekine gampang. Ya terserah pangeran, nak sing tepak ya munjizun. Napa? Bener-bener terjadi seperti itu. Ya ana sing ra dituruti mbek pangeran. Pangeran duka, Gusti kula mbok duha kok tetep melarat. Lah memang kowe iso meksa aku jare pangeran. Ya terserah aku sing pangeran aku kowe sing ribet. Sing pangeran aku kowe sing ribet. Terus misalnya ke protes. Nah, jare jenengan nak sing duha rezekine jembar iku sing ikhlas. Oke ra ikhlas ora malah lara gitu kan ono. Mestine ra ikhlas iku kenake azab. Pira-pira kowe ra tak azab. Diantem ngono malah lara ya, Pak. Misalnya Gusti kula di bojo ra cerewet ngene iki nek pangeran pantes kowe ora di bojo. Pira-pira tak pira-pira tak kei cah elek. Akhirnya kan ngempun Gusti ngempun pun. Pokoke ora usah protes ya pangeran ora usah apa? Ora usah protes. Wa la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Pangeran res. Manung kula niku jarang ndonga wis ben. Pira-pira kita kei bojo. Mestine kire koyo kowe ora payu rabi. Tekono malah ribet to. Ngan rasa protes ya pangeran kowe alhamdulillah. Wong ndongane alhamdulillah ala kulli hal wa alhamdulillah ala tetap puji bagimu apapun keadaan saya. Wah, supaya wiridane alhamdulillah ala. Nah wiridane kula benten alhamdulillah ladzi fi ni'matihi tatimmus sholihat. Nek wong mapan wiridane ngono. Alhamdulillah yang karena pujanya semuanya baik-baik saja. Nak kowe sementara wiridane po alhamdulillah ala kulli hal. Dadi wiridane yo beda-beda. Kula bolak-balik ngrungokno Kiai mapan. Mbah Mun nak wiridan alhamdulillah ladzi fi ni'matihi tatimmus sholihat. Kula nate ketemu Kiai melarat tapi wali. Wiridane alhamdulillah ala kulli hal wae perkara iku. Dadi ketara gaya wiridan itu cerminan apa? Cerminan. Si wali tapi kere mulane wiridane apa? Alhamdulillah la kulli hal. Nek sing mapan-mapan ya alhamdulillah ladzi fi ni'matihi tatimmus sholihat wa bi dzikri sholihin tatanazzalul barakat war rahmat. Wis wiridane ngono. Iku otomatis Kang ora iso mbok gawe-gawe wis ngono. Lah sing wis kliru wis melarat protes pangeran. Wis ngeri wis. Fauzus Sa'idi utai bejane wong sing bejo indahu mungguhe Allah ya fil azali wis ditulis ning azali. Kadas syaki wis kaya wong sing celaka wis ditulis ning azali semalam yen takil mengko ora usah ganti-ganti apa iku. Ya wis nek ditutur bodho ya bodho wae, ditutur celaka iku ora iso protes. Ngono nak protes loh Mahfud parani tulis ulang ngono. Iku jenenge semalam yen takil ora iso pindah. Lah soal soro syariat iku donga ya donga wae. Yes, ora usah protes, kabeh ditulis pangeran. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Wa indana lan iku menurut kita lil abdi tetep ketika kawula kasbun te pekerjaan kulifa kang den mukallafna sapa abdun bi kelawan kasbi. Kabeh wong wajib ikhtiar, tapi walakin lam yu'athir. Tetapi ini orang labeti apa ikhtiar fa'rif mongko ngerti sira. Yo, nanti kalau kowe kere ini kan yo kepengin sugih lan bakat melarat lam yu'athir ikhtiar merono gunane. Wis ditulis bodho nek mutolaah yo lam yu'athir. Iki ngaji tauhid lho ya ora ngaji syariat. Ngono terus kira sinau ngawur iki. Iki latihan tauhid dulu ora latihan fikih. Nek latihan tauhid yo walakin lam yu'athir. Kowe oleh ikhtiar tapi lam yu'athir. Eling-eling yo. Kowe oleh wae kere ikhtiar tapi yo lam yu'athir. Iki ngaji tauhid, ngono bar ngaji dak kok kotak. Mun Gusti fikih malih ngono. Lho ngaji kok kon protes, ngono mbok tak. Piye to? Gus kok semalam yang takil. Mosok Allah Mahfud gak kena didongani. Ya kena iku cara fikih kan bakas tauhid. Dadi kowe nak celaka ya celaka wae, nak kire ya kire wae. Soal kasbun iku lam yu'athir apa? Lam yu'athir. Ya iku apal wa intana lil abdi kasbun kullifa bi walakin lam yu'athir fa'rif. Gak ngefek, napa? Gak ngefek. Wis ngaji kan ora usah lebokno ati ngono tersinggung piye piye ora piye. Seneng ngatur pangeran, bocah kok biasa wae napa? Biasa wae.
Mana kula nulis santri macam-macam di mungkin barno ngono. Lam yu asir no. Lam yu asir. Gak ngefek kok. Ya iki praktekno sampe nak bojomu judes ya lam yu asir. Tapi ngerti-ngerti wis dikranyam ya. Fale samong Quran sapa wong majburon wong sing dipeksa ya ora wal ikhtiaron wong iso ikhtiar ya ora. Dadi wong ya ora majbur ya ora iso ikhtiar. Wong iku wale salan ora ana apa saan iku kulan ing saben-saben siji ya falu nglakoni sapa wong ikhtiaron kelawan sakarepe dhewe. Dadi kamane urip iku ya ora majbur ya ora ikhtiar. Tapi apapun pilihannya Allah, kuwe ora duwe pilihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Santri RJ. Kita sering mendengar kisah antara Nabi Ibrahim alaihissalam dan anak istrinya, termasuk Nabi Ismail alaihissalam dan Nabi Ishak alaihissalam, juga beserta ibu keduanya, yakni Hajar dan Sarah. Hal ini membuat beberapa orang hanya mengetahui, bahkan meyakini bahwa Nabi Ibrahim alaihissalam hanya memiliki 2 orang istri dan 2 orang anak saja. Padahal di balik itu, Nabi Ibrahim juga memiliki beberapa istri dan mendapatkan keturunan dari istri-istri tersebut. Sesungguhnya, para ulama dalam bidang sejarah mengatakan bahwa beliau tidak hanya memiliki 2 istri, melainkan 3 istri. Bahkan ada yang mengatakan bahwa beliau juga memiliki istri yang keempat. Dan sekarang yang menjadi pertanyaan kita di sini adalah siapakah istri yang ketiga tersebut? Apakah memang pada istri yang ketiga atau keempat memiliki silsilah turunan bangsa Melayu dari keduanya? Dalam beberapa kitab menyebutkan, dan salah satunya adalah kitab Al-Bidayah wa Nihayah karangan Ibnu Katsir misalnya. Beliau mengutip karya Abul Qasim As-Suhaili yang berjudul menyebutkan beberapa anak dan istri Nabi Ibrahim dalam pembahasan khusus tentang anak-anak Nabi Ibrahim Al-Khalil atau Zikru Auladi Ibrahim Al-Khalil. Anak pertama dari Nabi Ibrahim adalah Nabi Ismail dari istri beliau bernama Hajar Al-Qibtiyah Al-Misriyah. Kemudian lahirlah Nabi Ishak dari istri beliau Sarah binti Am-Khalil. Kemudian beliau menikah setelahnya dengan Konturah binti Yakton Al-Kan'aniyah. Maka Konturah melahirkan 6 orang anak bernama Madian, Zimron, Suraj, Yuksan, Nusak, dan anak yang ke-6 tidak diketahui namanya. Sedangkan istri keempat beliau adalah Hajun binti Amin. Kemudian ia melahirkan anak sebanyak 5 orang, yaitu Kisan, Suraj, Amim, Luton, Nafis. Semua penjelasan ini telah disebutkan Abu Qasim As-Suhaili di dalam kitabnya At-Ta'rif wal I'lam. Kitab Al-Bidayah wa An-Nihayah karya Imam Ibnu Katsir. Istri Nabi Ibrahim alaihissalam Hajar Al-Qibtiyah Al-Misriyah yang selama ini kita kenal sebagai ibu dari Nabi Ismail alaihissalam yang pernah ditinggal Ibrahim di padang pasir tandus bersama bayi Ismail. Sedangkan istri Nabi Ibrahim alaihissalam Sarah binti paman Nabi Ibrahim alaihissalam, ia merupakan ibu dari Nabi Ishak alaihissalam, cikal bakal dari bangsa Yahudi. Setelah itu, Nabi Ibrahim alaihissalam kembali menikah dengan istri ketiganya yang bernama Konturah binti Yakton Al-Kan'aniyah. Dari istrinya yang ketiga ini, Ibrahim mendapatkan 6 orang anak, yaitu Madian, Zamron, Siraj, Yaksan, Nas, dan yang ke-6 belum diketahui namanya. Adapun istri yang keempat adalah Hajun binti Amin, yang dalam kitab Al-Kamil karya Ibnul Asir disebutkan. Yang dalam kitab Al-Kamil karya Ibnul Atsir disebutkan Hajun binti Ahir. Dari Hajun, Nabi Ibrahim mendapatkan 5 orang keturunan, Kaisan, Sauraj, Umaim, Luton, dan Nafis. 4 orang itulah yang menjadi istri Nabi Ibrahim alaihissalam dengan seluruh keturunannya yang berjumlah 13. Sebagai pengetahuan dan wawasan, tentu kita perlu mengetahui hal ini. Para sejarawan dan para ulama menyepakati bahwa istri ketiga Nabi Ibrahim adalah Konturah. Hal ini dapat dilihat di dalam beberapa buku dan kitab seperti yang telah ditulis oleh Abu Yahamka di dalam tafsir Al-Azharnya. Kemudian oleh Maulana Muhammad Ali dalam tafsirnya Al-Quran Terjemah dan Tafsir. Kemudian oleh Ahmad Suhelmi dalam bukunya Salib di Bulan Sabil. Dan beberapa riwayat lainnya.
Kesimpulan bahwa keberadaan Konturoh sebagai istri Nabi Ibrahim di sini memang tertulis dalam sejarah bahwa beliau memiliki istri selain Dewi Hajar dan Sarah. Banyak riwayat menyebutkan bahwa dari istri ketiga Nabi Ibrahim alaihissalam yang bernama Konturah inilah yang disebut-sebut sebagai nenek moyang dari bangsa Melayu Indonesia. Namun, tidak sedikit para ulama lain membantah anggapan ini. Mereka mengatakan bahwa Konturoh adalah nenek moyang dari bangsa Turki. Hal ini diungkapkan oleh pengarang kitab Anwar al-Masyarik. Nukilan kitab ini diambil oleh seorang ulama tafsir yang bernama Imam Ismail Haqqi Burusuwi. Ia menulis catatan tersebut di dalam kitab beliau bernama Tafsir Ruh al-Bayan. Sedangkan yang mengatakan bahwa Konturoh adalah nenek moyang dari bangsa Melayu Indonesia adalah berasal dari pendapat ahli sejarawan Melayu dunia dalam sebuah kongres yang pernah diadakan pada tahun 1995. Hasil kongres itu menyimpulkan bahwa Konturoh adalah nenek moyang dari bangsa Melayu. Hal ini dapat dilihat dari hasil kongres tersebut yang telah dijadikan dalam sebuah artikel pada halaman 68 tahun 1995. Anggapan yang berpendapat bahwa Konturoh adalah nenek moyang dari bangsa Bani Jawi, yaitu sebutan untuk suku Jawa Melayu, Sunda, Sumatera, dan Bugis, adalah diperkuat dengan sebuah penelitian yang pernah diadakan oleh beberapa profesor dari Universitas UKM Malaysia. Hasil riset tersebut menyebutkan bahwa data tes DNA antara bangsa Melayu atau umumnya Bani Jawi dengan DNA yang dimiliki oleh bangsa Eurosemitik yang selama ini diakui sebagai keturunan Nabi Ibrahim. Keduanya memiliki kesamaan pada 27% varian Mediterranean, yaitu sebuah bangsa yang terletak pada pinggiran Laut Tengah. Lokasi ini berada di antara Eropa dan Afrika. Menurut sebuah manuskrip kuno, bangsa Melayu berasal dari keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam dengan istri ketiga beliau bernama Konturoh atau Siti Kenturah. Setelah wafatnya Sarah, Nabi Ishak alaihissalam telah merayu Nabi Ibrahim alaihissalam untuk menikah dengan ibu angkat beliau dari kerajaan Kampa kuno, bukan Kampa baru di era Angkor. Akhirnya, Nabi Ibrahim alaihissalam setuju dan menikah dengan Siti Konturoh atau Kenturah, dan telah dikaruniai oleh Allah 6 orang anak, yaitu Zimron, Zokson, Midian, Isbak, dan Su'ah. Anak-anak mereka inilah menjadi nenek moyang dari bangsa Melayu atau Nusantara atau Bani Jawi. Melayu diambil dari perkataan Mala atau nama bangsa asli Konturoh. Nama ini sama dengan nama yang tertulis dalam manuskrip yang diteliti oleh Ralph Olsen. Bukan itu saja, keturunan Konturoh atau Kenturah inilah yang banyak tinggal di tanah Melayu, Sumatera, Jawa, Borneo, Sulawesi, dan Mindanao. Semua tempat ini merupakan tempat yang mempunyai tulisan kuno yang diadaptasi dari tulisan Semitik kuno. Tulisan rencong adalah tulisan resmi Melayu. Jawa dan Bugis juga mempunyai tulisan yang hampir serupa. Agama resmi Melayu adalah agama Jawi. Agama Jawi adalah agama monoteisme Nabi Ibrahim alaihissalam. Penggalian purbakala di sebuah daerah di Jordania menemukan kota purba yang bernama Jawi atau Jawa. Konturoh atau Kenturah bukanlah beretnis Melayu, walaupun beliau melahirkan bangsa Melayu. Kanturoh atau Kenturah adalah nama bangsa Mala. Melayu adalah bangsa Mala yang mempunyai darah keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. Semua bangsa seperti Jakun, Iban, Kadazan, Melanau, Bajau, dan seumpamanya adalah merupakan bangsa asal Mala. DNA bagi bangsa ini adalah 01M-19A. Ini menerangkan Kenturah mungkin berasal dari satu kerajaan purba yang dulu pernah ada di timur ketika zaman Nabi Ibrahim alaihissalam. Dapat kita ambil kesimpulan bahwa sesungguhnya Konturoh atau Kenturah adalah istri ketiga Nabi Ibrahim dari bangsa Melayu, yaitu kita dari Indonesia dan Malaysia. Hal ini karena Bani Jawi telah menyebar ke seluruh wilayah Indonesia dan Malaysia. Yang kedua, para sejarawan dan ulama mengakui bahwa Konturoh atau nenek moyang bangsa Melayu. Yang kedua, para sejarawan dan ulama mengakui bahwa Konturoh adalah nenek moyang bangsa Melayu. Yang ketiga, Kenturah ada yang menyebutkan berasal dari bangsa Sumatera, tidak diketahui dari wilayah mana.
Namun pendapat ini dapat dilihat dari beberapa riwayat sejarawan dan ulama secara lisan. Adapun mengenai istri keempat Nabi Ibrahim alaihi salam, tidak banyak riwayat dalam buku atau kitab disebutkan. Oleh karena itu, di sini hanya dibahas pada istri ketiga beliau saja. Inilah fakta mengenai istri ketiga Nabi Ibrahim alaihi salam, dan semua yang diungkapkan adalah berasal dari kutipan referensi buku dan kitab yang akurat. Wallahu a'lam.